Welcome to Manipuri Story Collection Official. Mga phat hairaga yamna thuna hange lawai nupini lauroi haikida chingi wani madu nongdaire mana sat khumai ikai ba khan khidre mikup sida machin lumbusu oige khan khidre inaw basu phu hogolaga nang icha nungshi braisa nungshi mangonde henu nungshi balaite kanada su haidok pangamda Chahi kaya lotuna thamlakpa ichanbu nungsi haiba wahaido ngasi di thauna phana maga naknaba miyoi singi mangda phongna haiba ngamkhre masi so angakpani asumna phongdokpa haidokpa ngamlakani mahak masana su thajaramloi nongdairembagi machindagi ichanbu nungsi haiba tarabaso marup anido thajaba ngamdri tayalna Khabaga singnabai ichanbu otke khanbadi nateko inaubana madu chumdoini mani ichan kamai nungsiramdoino thajabau yaba wa oidi machin thirini nongdairem badu hena serious tarai masana magi mai thongda khudombi thinjaraga pisum suklaga hairei aingonda munna yengo aigi mai kairiba aina mi khanariba aina mi phunariba mabu nungsibagini aina mangonda khanaba hauribado maabu khambanbagini aigi oiroidaba posak amagidamak aina apangbagum miga yeknagadro aigi ni khanna thamoida cheksinna thamjaba laisa amana atopa nupa amabu nungsiduna leiraga aina karamna tumi leithokani nakhoi ani su aigi marup nate aigi iwong itaw khazakta su khangbidabani amabu oiro hayengmak maabu hairugadabani karigumba mina halan kiba thoklaba yumse aina mai thadokani aduga achakpa mairaktuda aisu songsinduna sidokani hut leiraga changkhre mayamdu tarang amada leihawi ichangi-dama mana khanglakpa awabasingdo thangtharagi khallabra thauna pumba phudoklamlaga thamoigi warol khara paudamlamlaga makha tana mayamduga mayoknabada wa yamlaklani khanmanara chenkrabani tayalga inawbaga yingne makhoi ani angawbo oihore karisu khangjadaba makhoi ani da maral pisinbiramle mana khazikta su ingit pidana lotsillaga thamma wafamdubo marup ani duna karamna khanglugani sana thoisu ichan nongdairemba ani gi moong mato mamin okhiba thodok leikhibana thajaba ngamdraduna haizai masibu oiba yaba waro liklaina noigi oiba yaba yadabado amukta ngaikho Mana hairiba nupi sibu laisabiro tayalna adogi budi laisari de ichi parina khangna chanabadi leitro nupi duge tayalna leigum lakum liklaina laisari haiba natro yare magi khangnaba leiba leitaba aikhoi khangde ibungona su nungsije hairabanina baba haying ayung nganta salo adu ada karimta thiraroisi aying bina Aibu kok ama ingaw ngawri ne noibo tayalna ima hayeng chapirukho lukhoina chumi isana haiba ai luzarukhige phaijom selaga nongan mangairuge nupi macha dugi thongalda aduga manungda leiba wado karino tage hai nangsu hallo hoi ai chatlagi inawba makok bhangbang launa hanki tayaldo tayalna chatkibabu yenglaga lebliba singduda lukhoina lawi changnaro na hai thabak yami hai aidi nongan mangai ngamoidori kamdaunia numitse thauri na chingkhatpa yaramladi chingkhatlurani ko as korau hanbe ipa ibungo hai hei drasu kitanga na thokpira oba I he changnaro hairaga aigi phaizom thaurang tawraga thamuko mayamdu lukhoina hoizillaga haraungni yumgi thongzau dolon sinki nongdairembagi maramdagi isuk suk thaba iman man thaba imungdo ngasidi nongdairembagi maramda harau mathoi kanare
ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯃꯀꯥ ꯂꯥꯝꯅꯔꯦ꯫ ꯇꯌꯥꯜꯁꯨ ꯇꯔꯪꯗ ꯍꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥꯗꯨ ꯐꯤ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯏꯃꯛ ꯃꯛꯁꯤꯟꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯐꯤꯁꯥꯒꯣꯜꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯒ "ꯍꯩꯃꯥ, ꯑꯔꯤꯕꯩ ꯒꯥꯔꯤꯁꯦ ꯄꯨꯔꯛꯑꯕꯣ?" "ꯍꯣꯏ, ꯀꯔꯤ ꯌꯦꯟꯁꯥꯡ ꯊꯣꯡꯒꯦ?" "ꯀꯥꯡꯁꯣꯏ." "ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯕꯣ?" "ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯦ, ꯍꯤꯞꯈ꯭ꯔꯦ, ꯏꯕꯥꯅꯤꯇ ꯉꯥꯏꯔꯦ." ꯇꯌꯥꯜꯅ ꯏꯁꯨꯛ ꯁꯨꯛꯊꯕꯗꯨꯗ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ "ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ?" "History repeats itself. ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯄꯣꯂꯤꯇꯤꯛꯁ ꯇꯧꯕ ꯃꯤꯒ ꯇꯤꯟꯅꯔꯨꯕꯁꯦ ꯋꯥꯏ." ꯃꯔꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯁꯝꯅꯗꯕ ꯇꯌꯥꯜꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯌꯥꯜꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯤꯡꯂꯒ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯆꯤꯌꯔꯗ ꯐꯝꯍꯜꯂꯒ ꯇꯌꯥꯜꯅ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯝꯂꯛꯏ꯫ "ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯆꯨꯝꯃꯤ. ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯅ ꯏꯆꯟ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯝꯃꯤ." "ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯗ." ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯆꯤꯡꯂꯒ ꯀꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥꯁꯨ ꯇꯌꯥꯜꯕꯨ ꯆꯥꯗꯣꯒꯤ ꯌꯦꯡꯂꯒ "ꯇꯥꯃꯣꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯋꯥꯐꯝꯂꯣ? ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯖꯧ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ, ꯊꯥꯖꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯕ? ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯅ ꯏꯆꯟꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯅꯤ ꯍꯌꯦꯡꯃꯛ ꯏꯆꯟꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯨꯅꯕ ꯍꯥꯏꯍꯧꯔꯦ." "ꯀꯔꯤ?" ꯃꯃꯤꯠ ꯂꯥꯎꯊꯣꯔꯛꯏ ꯂꯩꯁꯅꯥ꯫ ꯄꯨꯡꯉꯛ ꯉꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯇꯌꯥꯜꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯄꯥꯏꯔꯒ "ꯇꯥꯃꯣꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯛꯅꯔꯤꯔꯣ? ꯃꯗꯨ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯑꯦ, ꯏꯆꯟꯅꯁꯨ ꯌꯥꯔꯛꯑꯣꯏ. ꯑꯆꯧꯕ ꯂꯥꯟꯖꯥꯎ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ. ꯏꯆꯟꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ? इहिंग नाहिंग सानब्रा खंपोते ngasisu khabaga nongdairembaga sathina phunai karige ichan gi maramgini dana nongdairemna tawkiba mayamdo ichan mu nungsibagi khambanbagi ne su hairi aisu chungadra na khalaibani laisna du saurai nungsiraga adumai tawnabro mana tawkhri mayamduga hairadine ichan na su ya yaroi izat phok yon kiba natro madui madamduda aina mayam haning kibado ichan nadi kari phorangani atai atai mana tawkibasingdo kawkhraso thawdoktumadi ichan gi thamoida haklaga leiramgani ai isan tamgi manu usitaba yabra hagot khige tawbada tayanna laisnabu pharaga ngaurakanu angauba senarubi ngaura halai kansida nongsi yausalakanu ichan dasu aina chingnaba leiri kona hairage konba yaroi hazi hayo ngasi ichan na khabu bu hondok lamaga nongdairembagi matungda inaraga chatki nongdairembana ichan bu mayum phokthilui laisna tumin laikre wangang lakhidre tayal na haining libadagi wahan tho ma su khangkhre nongdairemba tumin mingsel mangda lepli lumangda tariba choli choli tawriba masamdagi ising marik marik tarakli masana masagi mamitte yingzari joyrol su tapna loli nungsiba aina nangbu asuk nungsiruriba karigino nangbu nungsiba henman kibana ikai khangdaba oi kibani mekup amataso nangbu nungsiraroi khanmasu ngamhandabani aibu asuk ngauhan mangamlaga karigi aigi nungsibabu khangbidribano ajot pasamdo taithok tapna hipthai mobile thangat ki hotnai ngamde khudang na mit ta thamlaga tinyo thai mit ani dobu khumziliba khudang do namkhai do na nongdairembagi thamoi gi mapau puba pirang chinthari nongliknaba khonjel da solei ai nangbu nungsi basina aibu wahalakli base kuirakle makhata na aibu wahan birano nangda singnabasu ngamlaroi nangga muknabasu tawraroi aina nangondagi pangal kanba helabasu nangna aingondagi thamoi kanba yamna helamle nang thamoi kanmali nang thazade asum tawramgani ichanbu mana asuk nungsiramgani kanana su khanlude magi thamoi khangbiba kanasu leiramkhide chawraba saudaba awaba potlum ama naitom thangduna leiramle phongdokpa haidokpa ngamda angauba gumle lakhibani asuk wana haidokchariba tamthokchariba wafam asibu ichanna taram upirakadoribra natragana lanabirakadoribra wakhal asi tana ahingsida nongdairemba bo hanadagi saruk cham hengatna otpire mitkakla mo ishindringe imungda langnarak patarei
ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯄꯨꯡ 4 ꯇꯥꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯇꯨꯝꯊꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗꯕꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒ ꯃꯆꯦꯒ ꯃꯕꯥꯏꯒꯅ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯨꯗ ꯉꯛꯂꯗꯨꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯥꯏꯗꯅꯣ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯐꯤ ꯁꯦꯠꯄ ꯂꯣꯏꯔꯝꯂꯤ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯗꯣ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯈꯪꯁꯤꯟꯅꯗꯕ ꯁꯥꯅꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯤ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯂꯥꯎꯊꯣꯔꯛꯏ ꯉꯟꯃꯟꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯟꯈꯤꯁꯅꯨ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯉꯥꯟꯖꯔꯛꯂꯁꯅꯨ ꯃꯤꯅ ꯍꯥꯟꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯎꯠ ꯑꯣꯜꯂꯝꯃꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯤ ꯈꯨꯝꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯏꯪꯕꯤꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯆꯥꯗ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯏꯆꯟ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯄꯥꯔꯤꯌꯦ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯔꯣ ꯃꯤꯅ ꯍꯥꯟꯈꯤꯅꯤ ꯇꯌꯥꯜꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯣ ꯀꯣ ꯀꯥꯎꯅꯤ ꯑꯏꯪꯕꯤꯅ ꯂꯥꯡꯖꯕꯗꯨꯗ ꯂꯨꯈꯣꯏꯅ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯍꯔꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯤꯠꯅ ꯀꯨꯞꯄꯗ ꯏꯃꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯅꯤꯡꯂꯕꯅꯤ ꯉꯥꯏꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯄꯥꯔꯤꯌꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯊꯧ ꯌꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯦꯔꯣꯄ꯭ꯂꯦꯟ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯄꯥꯏꯌꯨ ꯑꯏꯪꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯗ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯗꯨ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯤꯝꯕꯥꯜ ꯑꯅꯤ ꯆꯞꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯅꯣꯛꯄꯗꯣ ꯈꯥꯡꯖꯤꯜꯂꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯗꯣ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯁꯨ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯁ꯭ꯇꯦꯌꯔꯗꯨꯗ ꯐꯝꯊꯩ ꯐꯝꯊ ꯐꯥꯠꯇ꯭ꯔꯤ ꯏꯅꯥꯎꯕꯅ ꯃꯅꯤꯜ ꯀꯥꯕ ꯆꯥ ꯀꯞ ꯑꯃ ꯁꯠ ꯂꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯊꯛꯆꯜꯂꯣ ꯅꯪꯅ ꯂꯣꯜꯂꯤꯔꯣ ꯅꯆꯜ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯐꯝꯊꯩ ꯏꯅꯥꯎꯕ ꯃꯥꯁꯨ ꯆꯞꯀꯥ ꯆꯥ ꯀꯞꯇꯨ ꯄꯥꯏꯔꯤ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯊꯛꯄꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯗ ꯋꯥꯍꯪ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯃꯤ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯂꯧꯔꯒ ꯑꯣꯠꯂꯣꯏꯀꯣ ꯀꯩꯗꯧ ꯑꯣꯠꯇꯣꯔꯤꯒꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯊꯝꯗꯧꯔꯤꯅꯤ ꯁꯠ ꯈꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯏ ꯏꯅꯥꯎꯕꯁꯨ ꯅꯧꯐꯦꯠ ꯇꯧꯏ ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯅꯩꯔꯝꯃꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯕꯨ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯍꯟꯕꯅꯤ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯄ តាꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈꯤꯗꯕ ꯃꯥꯟꯕ꯭ꯔꯣ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈꯤ ꯃꯥꯅ ꯌꯥꯔꯛꯈꯤꯗꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯤꯔꯤꯌꯁ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯄ꯭ꯔꯄꯣꯁ ꯇꯧꯔꯨꯕꯗ ꯔꯤꯖꯦꯛ ꯆꯥꯈꯤ ꯁꯤꯔꯤꯌꯁ ꯑꯣꯏꯅ ꯄ꯭ꯔꯄꯣꯁ ꯇꯧꯈꯤꯕꯁꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗꯅꯤ ꯔꯤꯖꯦꯛ ꯄꯤꯔꯛꯈꯤꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅꯅꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯍꯥꯎꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯈꯪꯍꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯔꯤꯖꯦꯛ ꯆꯥꯕꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯐꯥꯎꯍꯟꯈꯤꯕꯅꯤ She is everything to me ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯅꯤ my world ꯌꯥ ꯀꯥꯔꯤ ꯏꯅꯥꯎꯕꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯅ ꯔꯣꯃꯥꯟꯇꯤꯛ ꯑꯣꯏ ꯃꯤꯀꯨꯞꯁꯤꯗ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯅꯣꯛꯃꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯤ ꯏꯆꯟꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯣꯡꯗꯣ ꯍꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯏ ꯊꯥꯕꯜꯅ ꯃꯤꯠ ꯐꯥꯛꯂꯤ ꯊꯣꯡꯖꯤꯜꯗꯣ ꯀꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯏ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯤꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏ ꯀꯨꯁꯨꯝ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯧ ꯑꯩ ꯁꯤꯔꯦꯅꯦ ꯍꯩ ꯂꯨꯈꯣꯏꯅ ꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯏꯕꯤꯈꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯤꯡꯕ ꯃꯤꯅꯤ ꯁꯣꯝ ꯁꯤꯗ꯭ꯔꯤꯌꯦ ꯍꯥ ꯑꯍꯤꯡꯕꯅꯦꯕ ꯏꯁ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯤꯔꯕꯣꯏ ꯈꯜꯂꯨꯔꯦ ꯄꯥꯈꯠꯄꯗꯨ ꯐꯥꯊꯔꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯏꯒꯅꯤ ꯆꯠꯈꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯉꯟꯇꯥ ꯏꯆꯟꯒꯤꯗ ꯊꯨꯡꯂꯔꯕꯅꯤ ꯉꯟꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯌꯥꯍꯧꯅꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯊꯥꯕꯜꯅ ꯎꯏꯔꯨꯝ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯐꯤꯉꯧ ꯁꯦꯠꯄ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗ ꯄꯥꯈꯠꯆꯔꯨꯕꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯎꯈꯤꯕꯗꯨ ꯀꯨꯁꯨꯝꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯏꯐꯥ ꯐꯥꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯏ ꯂꯦꯝꯕꯁꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨ ꯃꯉꯥꯏ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯀꯨꯁꯨꯝꯒ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯇꯥ ꯊꯥꯕꯜ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯕꯕꯥ ꯀꯅꯥ ꯁꯤꯔꯤꯅꯣ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯂꯨꯈꯣꯏ ꯁꯠ ꯃꯈꯨꯠ ꯂꯣꯟꯅꯔꯛꯏ ꯋꯥꯔꯧꯕꯤꯔꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯖꯔꯤꯕꯁꯤ ꯋꯥꯌꯣꯡ ꯆꯥꯕꯗꯤ ꯋꯥꯠꯂꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯍꯦꯛꯇ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯨꯈꯣꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯛꯏ ꯊꯥꯕꯜ ꯈꯣꯏꯗꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯉꯥꯎꯔꯦ ꯂꯨꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯠ ꯂꯣꯟꯅꯔꯒ ꯁꯨꯝꯗꯧꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯏꯃꯧ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯤ ꯊꯥꯕꯜꯅ ꯍꯥ ꯃꯧ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯍꯦꯟꯃꯟꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯣꯏꯁꯨ ꯑꯍꯤꯡꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯨꯈꯣꯏꯅ ꯁꯥꯎꯕꯤꯅꯨ ꯏꯉꯥꯏ ꯏꯉꯥꯏ ꯀꯥꯏꯅꯦ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯁꯣꯝꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯏꯆꯟꯕꯨꯅꯤ ꯂꯨꯈꯣꯏ ꯀꯨꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯅꯤ ꯂꯣꯏꯝꯕꯒ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯁꯨ ꯌꯦꯡꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯄꯥꯝꯖꯩ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤꯕꯅꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯄꯥꯝꯖꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯄꯥꯝꯖꯔꯦ ꯊꯥꯕꯜꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯑꯉꯥꯎ ꯑꯐꯩ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯥꯛꯄꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯍꯟꯕꯤꯔꯣ ꯀꯥꯟꯅꯔꯣꯏ ꯂꯨꯈꯣꯏ ꯈꯣꯡꯎꯞ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯆꯦꯟꯈꯠꯂꯛꯏ ꯐꯩꯖꯣꯝ ꯀꯨꯟꯖꯥꯗꯨꯁꯨ ꯊꯥꯡꯒꯠꯄꯣꯏ ꯄꯥꯏꯕꯣꯏ ꯇꯧꯏ ꯊꯥꯕꯜꯗ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯒ ꯇꯧꯕꯤꯅꯨ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯅꯨ ꯌꯥꯕꯤꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯗꯣ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯃꯗꯅꯤ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯐꯛꯅꯨꯡꯒ ꯊꯥꯕꯤꯌꯨꯕ
ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯅꯦ ꯇꯥꯅ ꯁꯥꯟꯅꯁꯤ ꯊꯥꯕꯜꯗꯣ ꯈꯔ ꯍꯟꯗꯣꯛꯂꯒ ꯏꯍꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯤꯅꯤꯗ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯐꯝꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯧꯕꯤꯔꯣ ꯄꯤꯕꯤꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯏꯉꯥꯏ ꯃꯃꯥ ꯂꯥꯎꯅꯦ ꯅꯣꯏꯁꯨ ꯀꯥꯈꯠꯂꯣ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯥꯏꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯑꯍꯤꯡꯕꯤꯒ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯒꯁꯨ ꯆꯦꯟꯈꯠꯂꯛꯏ ꯑꯍꯤꯡꯕꯤꯅ ꯂꯥꯞꯇꯛ ꯊꯥꯕꯜꯗ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯒ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯒꯗꯕꯅꯣ ꯈꯪꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯄꯥꯅ ꯏꯉꯥꯏ ꯀꯧꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯉꯥꯏ ꯀꯧꯖꯔꯒꯦ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯁꯥꯟꯅꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯦ ꯀꯨꯁꯨꯝꯅ ꯊꯥꯕꯜꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯄꯤꯕ ꯄꯤꯗꯕ ꯇꯣꯞꯅ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯆꯥ ꯒ꯭ꯂꯥꯁ ꯑꯃꯃꯝꯇꯪ ꯊꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤꯗꯣ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯦ ꯊꯥꯕꯜꯅ ꯍꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯗꯣꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯆꯥ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯂꯥꯟ ꯇꯧꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯀꯨꯁꯨꯝꯅ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗ ꯊꯥꯕꯜ ꯅꯣꯛꯁꯤꯟꯅꯔꯛꯏ ꯍꯥ ꯍꯣ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯁꯦ ꯂꯝ ꯇꯥꯁꯤꯟ ꯈꯣꯝꯖꯤꯟꯗ꯭ꯔꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯅꯦ ꯂꯨꯈꯣꯏꯅ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯃꯆꯤ ꯑꯃꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯉꯥꯏꯒꯦ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯀꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯂꯝ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯒ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯒ ꯊꯥꯔꯝꯗꯨꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯐꯛꯇꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯨꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯏ ꯅꯤꯡꯖꯩ ꯃꯄꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯅꯥꯏꯕꯨ ꯊꯧꯖꯥꯟꯕꯤꯌꯨ ꯊꯥꯕꯜꯁꯨ ꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯐꯝꯃꯦꯟꯗ ꯐꯝꯂꯔꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯃꯩꯔꯥ ꯂꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯨꯁꯨꯝꯁꯨ ꯂꯦꯝꯕꯁꯨ ꯐꯝꯂꯔꯦ ꯄꯥꯔꯤꯗꯤ ꯆꯪꯂꯛꯇꯦ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ ꯏꯆꯟꯁꯨ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯉꯨꯔꯨꯡ ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯇꯜꯂꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯕꯨꯛꯇꯁꯨ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯂꯞ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯕ ꯊꯥꯕꯜꯅ ꯂꯠꯂ ꯇꯧꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯁꯨꯝꯗꯧꯕꯅꯤ ꯆꯥꯕꯨꯗꯤ ꯊꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯑꯗ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯄꯤꯕꯗꯤ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯦ ꯂꯨꯈꯣꯏꯗꯤ ꯈꯨꯠ ꯂꯣꯟꯅꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯏ ꯏꯉꯥꯏ ꯃꯗꯨꯗꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯅꯨ ꯌꯥꯕꯤꯔꯗꯤ ꯏꯃꯧꯗꯣ ꯃꯃꯥꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯅꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯀꯨꯁꯨꯝꯅ ꯃꯤꯄꯥꯏꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯌꯥꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯕ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯃꯥꯅ ꯌꯥꯗꯗꯅ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯅꯪꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯨ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯏꯪꯕꯤꯁꯨ ꯏꯪ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯨꯁꯨꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯥꯟꯅꯔꯤ ꯏꯆꯥ ꯑꯍꯨꯝꯅꯤ ꯅꯤꯉꯣꯜ ꯑꯅꯤ ꯄꯤꯕꯥ ꯃꯇꯣꯝꯇꯒ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯌꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯀꯌꯥ ꯐꯝꯂꯨꯔꯦ ꯃꯤꯅ ꯌꯥꯕꯤꯔꯛꯂꯁꯨ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯍꯩꯗꯣꯛꯂꯨꯕꯗꯩ ꯂꯥꯟꯖꯥꯎ ꯃꯁꯤꯡ ꯈꯪꯗ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯔꯥꯡꯗꯣ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯁꯦ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯇꯨꯝꯗ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯆꯦꯅꯤ ꯃꯕꯥꯏꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯛꯏ ꯅꯤꯉꯣꯜ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯦ ꯀꯨꯁꯨꯝ ꯊꯥꯕꯜ ꯌꯦꯡꯅꯤ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯂꯨꯈꯣꯏ ꯍꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯂꯦꯝꯕ ꯇꯞꯅ ꯏꯃꯥ ꯕꯕꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯍꯪꯂꯨꯁꯤꯔꯥ ꯊꯥꯕꯜꯅ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯪꯂꯨꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯩ ꯍꯪꯂꯨꯔꯒꯦ ꯕꯕꯥ ꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯗ ꯑꯏꯪꯕꯤꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯅ ꯏꯃꯧꯒꯤ ꯃꯕꯨꯡꯂꯣ ꯑꯧ ꯏꯅꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗꯨꯕꯨ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯍꯪꯂꯛꯄꯗ ꯑꯏꯪꯕꯤꯅ ꯁꯠ ꯍꯥꯏ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯀꯧꯏ ꯇꯌꯥꯜꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯅꯤ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯂꯦꯝꯕꯗꯣ ꯃꯄꯥ ꯃꯃꯥꯗ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯌꯦꯡꯂꯨꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯄꯤꯔꯝꯂꯒ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯋꯥ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯅꯗꯦ ꯂꯦꯝꯕꯁꯨ ꯃꯆꯜꯒꯤ ꯊꯣꯡꯖꯜ ꯀꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯗꯥꯏꯗ ꯁꯣꯔ ꯑꯃ ꯍꯣꯟꯇꯣꯛꯏ ꯅꯤꯡꯖꯤꯡ ꯃꯥꯡꯖꯤꯡꯅꯅ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯏꯆꯟ ꯁꯥꯎꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯂꯦꯝꯕ ꯈꯧꯇꯛ ꯆꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯃꯆꯜꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯊꯔꯛꯂꯒ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯀꯧꯔꯛꯀꯅꯨ ꯃꯆꯤꯟ ꯄꯣꯝꯊꯣꯛꯏ ꯏꯆꯟ ꯂꯦꯝꯕ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯏ ꯃꯆꯜꯒꯤ ꯀꯣꯛꯇ ꯅꯥꯟꯊꯕꯤꯔꯒ ꯏꯆꯜꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯌꯥꯝ ꯑꯣꯏꯍꯟꯅꯤꯡꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯂꯥꯛꯏ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯁꯦꯕ ꯆꯠꯍꯟꯈꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯆꯟꯅ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯆꯠꯍꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯂꯦꯝꯕ ꯊꯣꯛꯈꯤꯒꯦ ꯇꯧꯏ ꯏꯆꯜ ꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯋꯥꯏ ꯁꯪꯕꯒꯤ ꯁꯣꯔ ꯑꯃ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯏ ꯂꯦꯝꯕ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯔꯦ ꯏꯆꯜꯒꯤ ꯏꯁꯧꯗ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯗꯗꯥ ꯍꯩꯃꯥ ꯇꯞꯅ ꯉꯥꯡꯉꯨꯅꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯇꯌꯥꯜꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯁꯥꯎꯔꯝꯕ ꯁꯛꯐꯝꯗꯣ ꯑꯉꯛꯄ ꯁꯛꯐꯝꯗꯣ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯃꯕꯨꯡꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯇꯌꯥꯜꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯅꯥ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ
ijangi pisum animak sukre mabungda chadogi yinglaga leikre machalgi mataududa yaningdra male khalladuna lemba thoki tawbada ijanna mabungda yam thasadan hairei dada ai cha puthorake ha lemba karinom tawkre harau manbagi wa ngang ba thopatre latla tawraga cha puthorake ba au puthoro hei machum tana ketharo ngai hengi cha hawalo ko chenthokre lembado cha puthorake haikrabusu bisum supadi tokte mabung thokrabada chaksangda changlaklaga inama cha lon khrabo lole puthorage ayamuk longe inama nungai roidra nangbu luzarabo luzarukige hairamlaga thokre ijan thoibi kai sukhanda mana cha lon bacha do nakanda thangdoi adubu ijan hairam libado ningsinglaga wakhal lai haima ijan na thokri ma maike do su yingze lein basu chen thorak laga khudi thira tusali tumin tumi leiram basingdo punna khangmini kusumna sok tabro lemba anaba phawda bukum hagot laga sokti mayam phambi ko aikhoi bi mana cha puthorak lani thaba ngakna awoi bra ibungo kusumna nachal nupi na bo hoima aing bi harauna nungai zareda lembana aing bi khoido onsel laga ine khoi nga ngai bi batare lukhoi na harauna ngai ge imo thorak jipok ngai ge saita nungai zareda ngasi si imo gi khutna lon ba sa thakadore ijan suluza baloiraga machum tana ke thari kanada sukari shu haide matom ta ke zai ke baloiraga mingselda tariba masagi saktamdo tungmang hanjin yingzaraga chaksangda laklaga cha loli thoibi su machal bukupna yingli nokphet phau tawdi jando wa sungangde hainingba mataw su utte cha hiramdai da hanglei mi kayano inama taruk asitamuk haine cha du haiba loirabada puraga thokre thoibi su karino ni haiduna matung inai ahal singdo hara hora wari sanai thabal na kusum da hairi kuiman khreda na janu pigi chado lukhoina kuijasano kai shukaide ai khoidi imau phanglaga loire natro mama lemana lao puthoro machal thorak paduda mabung na haisei kusum ga thabal gadi maya kare lukhoi aing bi amadi liklaidi isan mu pam jena yingzei mikup sida ichan gi anaubo mai thong ama ubo phangli isau talang laga leiba mana ingza tapchabi gi saklo lokre tumthok laga ta leiba machin akang badiso nokmi tawkre yumgi miyoi singna ichan gi asigu mamino u khidaba chahi masing yamkre isau talang laga leirak pani wa ngangna ba yarak drabani chaksang dagi su suklaga thokibani adubo yamna thuna anauba saklo lokre liklaina hauna hairei ichan bu yinglaga masina nidana aikhoi giduna sida tat khayadri se ngauni sidi panu pado ngawni aikhoi phok ngawre lukhoina imauna cha pithakli base aikhoi di yare lawrabani ko ingai anumit thaban aphaba yinglaga hongdoklase thabal na chanki ge tawriba macha bu khami ibema nangmu kari hairige dada haikrabani si hairam laga mong hada changkre ichan thoibi da waisinage tawi lemba sungak laptawna machangi ingi khanglakpagum irang langna aphaba namit yingbado aisu yausage aingbi thawai tana noksei nungai zare tako sari so aingbi gi khunok tuda mayam du tumi leine masu nok thokluraga mayam na mangonda yinglambadu chaplepi adubu mayam du haunu nok thorakpada masu nok pa yausali lukhoina cha su haure aina sum khanbada aigi cha se chei kunthama thoi suramgadra thabal na kusum da yinglaga aikhoi be masu kunthama thoi changlukpana tromama kusumna chatkhibe inga da kuntha sukre liklaina adudi aikhoi bungoga chapmani loina manare adudi wawa nokminai mayamdo pangnok tanok patabada pari do gari manungda khanjai yara male yam no eda kari tayan hairakpadubo unaba yade pangkat khane haiba aduga ahal singsina nokminariba
Kaidaure Dayal Nakongda mobile thamni Dayal na khang nangli Kari hainarage kuinman kribai punarabo Kanai punabano Yanarabra kaino wa no minari Parigi paukhumda laisnaga Dayalgi yingne Laisnana yam thasadana Nongdairem mana nongdairem bo oikrasu ichanduni aina ngakpa Mana nongdairem baga luhongba yarakpa madu oiba yaroi Ai ngak te hiplokige wan thadawre ko Ituk tuk thana changki Dayal phumbangnaraga changkhre Laisna su Dayal bu yinglude wakhagi ipakta luplaga leihowi Ijan bu hai balak lamba singdu hankramada kusumna changsilaklaga mamauda hairare Mao chak loisilu Dayal hoida chatlusi Thabalna aisu yaugani Lembana aisu lakni Thoibina aisu pudawni ko Loina chatsi Nongdairem bagi yumdasu lukhoina lauri Sak sa thoknaro Dayal hoida chatkadabani Sana thoina mapada hangi Kai hainara ageba Ho nana malaani Sana thoi haraungna laukhatli Asembro Hoima kai noktauri haraubada Angang machawdona Jensen ki pring pring song laga sana thoido Mana lauba tabada hipliba nongdairem badu long na hogatli Marau leiba haraubagi minok ama phat khazaiduda chongtharai Minok tuga loinana haraubagi mataus uthorei Ijan de kamdori ahal singi mangda nokkiba minok tu mangkhre School chatnaba loishilli pukning su charangne Kari su chada kari thawdoktuna chatkhre Lembana machalbu nungsina yengsahawi Yunggi thongalan thorakpaga gari khami mobile lakthoi Screen da incoming call gi chongthokliba mingduda chin chapsilaga receive tawi Karino nongdairem manok phe tawse Aigi proposal reject tobikhraso Aigi alsingi proposal taram nok pibagi thagachari I mean thank you haibani ko Noina pai thank you Nangi future na kubo Miu sitaba tawnu mahik Virus or bacteria karamba mahik no aina oilise takpiba yagadra Thamo yare Kaidorino hairamu Na thawto school chatle Ko kak thalaga gari thawba hawi machinda su haise Kari kana dabada Khaba su pau tari Nongdairem bagi imung na haizaba changbada ichana ayaba pikre Ahin baga phaminari marup anido ahin bagida Khaba ngarang nongdairem na hairakibada achumba khara yauronggadaba male Karamba wafam Nakhoi ima baba ne ichanggida chatlu yadribagi maram hangluso Nang khangandana makhoini chanda kariguma khara tawramgadra khalle aidi Natraga bo nangi awaba yingduna leiba ngamba hongnade moina Isangana nganungshine khangna makhoina tombibu nangi punsida pusilakibani Wakhal khantara I khaba phuk hawgotlaga gari yangna thawraga lai Nakongda sungarang nongdairem bana hairakkiba singdo hanjin tarai Speed yangkhali Chingnaba langtaknaba na masado langoi chansilai Sumang yaurabada khangkham khamlaga kumtharai Chanchat tawna laklaga chak saramliba mama mapada hangi Mama, Baba, nakhoini ni chanbu hayu chatpa yadriba kaigino Nakhoina nasage apamba thonganbidabagi maram karino Chinglena chatkani ni isa thoi khabana kana laukhali Nakhoina chatkani muklinge mina hankre Mi ngak samda kundu hokidore Noini sanda kari tawroi Nakhoina mangwanda kari lalobagino Magi mangolda phamba ngamdriba Mina ingwanda singnarakpada aina maiti hauribase Nakhoibu aigi ima ipa oina phangzarubagini Isa thoi Korokano taningde Ai karim taningde Aigi asigumba itawse natro Nakhoina uba pamliba Aigi punsina lai khata abase natro Noina uningliba Hayo Mataw karamda nakhoina magi thamoi thugaibikibage Chinglian ga piainuga maro lukthai pakhum piba ngamdi khaba ningba kaire mama mapaboi pindana yengsaraga thawai sakna miludagi pirang chinthari nakhoigi siguma matawsina oireko nongdairem mana aibu makhau pongna muknaba ngamlamliba nongdairem palakpada luktharamba mama mapado amana amada yingni makhoigi maithongda nongdairem bu hana khangbagi mami tari Dayalgi thongalda lukhoina chingduna imunggi mi pumba thonglare Nongdairem matomtani yauraktaba
ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯊꯥꯕꯜꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗ ꯍꯥꯏꯅꯩ꯫ ꯊꯥꯕꯜꯅ "ꯏꯉꯥꯏꯁꯨ ꯌꯧꯕꯤꯔꯛꯂꯦ, ꯐꯝꯁꯤ ꯂꯥꯎ, ꯗꯌꯥꯜꯅ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯉꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯤ, ꯋꯥꯔꯤ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯂꯤꯅꯗꯅꯕ"꯫ ꯂꯨꯈꯣꯏꯅ "ꯑꯁ ꯌꯥꯝ ꯐꯔꯦ ꯏꯉꯥꯏ, ꯏꯆꯥ ꯗꯌꯥꯜꯒꯤ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯁꯦ ꯄꯤꯛ ꯊꯜꯂꯦ, ꯃꯁꯤꯅꯤꯅꯦ ꯈꯨꯀꯟ ꯄꯥꯡꯒꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ, ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯊꯥꯏꯅꯒꯤ ꯃꯤꯍꯨꯜꯗꯨ ꯆꯣꯡꯂꯛꯀꯦ ꯇꯧꯏ"꯫ ꯑꯏꯪꯕꯤꯅ "ꯈꯤꯠ ꯆꯣꯡꯕꯤꯔꯅꯨ, ꯃꯈꯦ ꯂꯥꯡꯕꯤꯔꯅꯨ"꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ "ꯑꯩ ꯆꯥ ꯂꯣꯜꯂꯛꯀꯦ"꯫ ꯀꯨꯁꯨꯝꯅ "ꯂꯣꯜꯂꯨꯔꯅꯨ, ꯐꯝꯃꯨ ꯅꯪꯁꯨ"꯫ ꯑꯏꯪꯕꯤꯅ "ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯐꯝꯃꯨ, ꯅꯣꯏ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯂꯦꯡꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ, ꯊꯥꯖꯕꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯇꯧꯁꯦ ꯃꯃꯨꯠ ꯇꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯂꯤꯗꯧꯅꯤ"꯫ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯅ "ꯗꯌꯥꯜ, ꯂꯩꯁꯅꯥ, ꯏꯅꯥꯎꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯅꯥꯒ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯤꯗꯧꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯅ ꯑꯣꯡꯈꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯕꯨ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯈꯖꯤꯛꯇꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯕ ꯀꯔꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯒꯤꯅꯣ? ꯑꯃꯁꯨ ꯀꯣꯛ ꯁꯥꯍꯟꯕ, ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯍꯧꯅꯕ꯭ꯔꯣ? ꯅꯍꯥꯟꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒ ꯌꯥꯅꯕꯅꯤ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯖꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯆꯣꯞꯄ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡꯗꯣ ꯊꯣꯛꯂꯝꯗꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ"꯫ ꯗꯌꯥꯜ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ "ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯨꯈꯪ ꯈꯪꯗꯦ ꯏꯆꯦ, ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯕꯨꯛ ꯂꯨꯕꯗꯣ, ꯃꯗꯨꯒ ꯃꯅꯨꯡ ꯀꯟꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤꯅ ꯂꯣꯠꯀꯦ ꯌꯥꯎ ꯂꯣꯠꯂꯝꯕꯒꯤꯅꯤ"꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ "ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯁꯤꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯤꯂꯥ ꯍꯩꯕ ꯑꯦꯛꯇꯔ ꯑꯦꯛꯇ꯭ꯔꯦꯁ ꯄꯨꯊꯣꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯃꯣꯏꯅꯤ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯦ"꯫ ꯏꯅꯥꯎꯕꯅ ꯂꯨꯃꯥꯡꯒꯤ ꯁꯝꯗꯨ ꯅꯥꯟꯈꯠꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ "ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒ ꯊꯦꯡꯅꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯏꯆꯟꯗ ꯅꯣꯡꯗꯥꯔꯦꯝꯕꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯗ ꯌꯥꯔꯛꯇꯤ, ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗ ꯈꯪꯕꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯔꯛꯄ"꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯍꯤ 10ꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ꯫ 18 ꯃꯥꯔꯆ 2017 ꯀꯥꯎꯟꯁꯤꯜ ꯑꯣꯐ ꯍꯥꯌꯔ ꯁꯦꯀꯦꯟꯗꯔꯤ ꯑꯦꯖꯨꯀꯦꯁꯟ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯅ ꯂꯧꯕ ꯁꯥꯏꯟꯁ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯤꯝꯒꯤ ꯁꯕꯖꯦꯛ ꯈꯔꯒꯤ 12 ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯂꯣꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ꯫ 3 ꯑꯋꯥꯔꯁ ꯐꯥꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯋꯥꯔꯅꯤꯡ ꯕꯦꯜ ꯈꯤꯡꯂꯛꯄꯒ ꯏꯟꯚꯤꯖꯤꯂꯦꯇꯔꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟ ꯋꯥꯍꯩ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ "ꯑꯦꯟꯁꯔ ꯁꯤꯠꯇꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯣ"꯫ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯃꯤꯅꯤꯠꯁ ꯐꯥꯗ꯭ꯔꯤ CC ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯌꯨꯅꯤꯐꯣꯔꯝ ꯁꯦꯠꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯒ "ꯃꯦꯝ, ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯔꯦ", ꯑꯦꯟꯁꯔ ꯁꯤꯠꯇꯨ ꯊꯅꯝꯂꯒ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯣ꯫ ꯀ꯭ꯂꯦꯕꯣꯔꯗꯁꯨ ꯌꯥꯎꯗꯦ, ꯃꯦꯛꯁ ꯔꯥꯏꯇꯔ ꯄꯦꯟ ꯑꯃꯒ ꯑꯦꯗꯃꯤꯠ ꯀꯥꯔꯠꯇꯨꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯈꯨꯠ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯍꯣꯜꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯃꯤ ꯋꯥꯡꯉꯤ, ꯃꯁꯥ ꯄꯥꯏ, ꯆꯍꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕꯒꯤꯅꯤ꯫ TG ꯍꯥꯌꯔ ꯁꯦꯀꯦꯟꯗꯔꯤꯗꯅꯤ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯁꯦꯟꯇꯔ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯗꯣ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯇꯝꯐꯥꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯤꯇꯝ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯄꯤꯁꯨꯝ ꯏꯟꯈꯠꯂꯒ ꯍꯥꯏꯖꯩ꯫ "ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯒꯤ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏ ꯑꯣꯠꯄ, ꯇꯝꯐꯥꯁꯅꯥꯁꯦ ꯆꯨꯔꯆꯥꯟꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯈꯪꯗꯕ ꯏꯟꯚꯤꯖꯤꯂꯦꯇꯔ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ"꯫ ꯁꯦꯀ꯭ꯌꯨꯔꯤꯇꯤꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ "ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ, ꯂꯣꯏꯔꯗꯤ ꯀꯦꯝꯄꯁ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯊꯣꯛꯎ ꯂꯥꯎ"꯫ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯁꯥꯎꯅ ꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯀꯦꯝꯄꯁ ꯋꯥꯡꯃ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯃꯦꯠꯂꯤ, ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯉꯥꯎꯏ꯫ ꯅꯨꯡ ꯑꯃ ꯇꯥꯞ ꯂꯧꯈꯠꯂꯒ TG ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯔꯨꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯖꯤꯡꯒꯗ ꯂꯪꯁꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯒ꯭ꯔꯥꯡ ꯒ꯭ꯔꯥꯡ ꯇꯥꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯕꯗ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕꯒꯤ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯅꯣꯛꯆꯩ꯫ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯡ GP ꯀꯣꯂꯦꯖ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯍꯣꯇꯦꯜ ꯑꯃꯗ ꯆꯪꯂꯒ "ꯅꯦꯅꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯕꯦꯒ ꯂꯧꯔꯒꯦ"꯫ "ꯍꯩꯃꯥ, ꯂꯣꯏꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯕ꯭ꯔꯥ"? "ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ"꯫ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯄꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯕꯦꯒꯇꯣ ꯂꯧꯔꯒ ꯆꯦꯟ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯦꯗꯃꯤꯠ ꯀꯥꯔꯠꯀ ꯄꯦꯟꯒꯗꯣ ꯅꯝꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯣꯕꯥꯏꯜ ꯂꯧꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯁ꯭ꯀ꯭ꯔꯤꯟꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯄꯤꯈꯥꯎꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯕꯦꯒꯇꯨꯗꯒꯤ ꯘꯔꯤꯁꯣ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯕꯦꯒꯇꯨ ꯅꯪꯒꯜꯗ ꯃꯔꯤ ꯇꯞ ꯇꯞ ꯆꯤꯡꯁꯤꯜꯂꯒ ꯌꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯍꯣꯇꯦꯜ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯈꯥꯝꯂꯤꯕ ꯕꯨꯂꯦꯠꯇꯨ ꯊꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗ GPꯒꯤ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏ ꯈꯔ ꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯍꯣꯔꯟ ꯍꯧꯅ ꯈꯣꯡꯖꯤꯜꯂꯒ "ꯐꯖꯩꯀꯣ" ꯂꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯒ ꯄꯥꯏꯈꯩ ꯊꯧꯈꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯍꯧꯏ꯫ "ꯁꯤꯔꯣ"꯫ 3 ꯑꯋꯥꯔꯁ ꯍꯦꯜꯂꯦ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ CC ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯌꯨꯅꯤꯐꯣꯔꯝ ꯁꯦꯠꯄ ꯏꯅꯥꯎꯕꯁꯨ TG ꯒꯦꯠꯇ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛꯇ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯕꯨ ꯊꯤꯕꯒꯨꯝ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯀꯧꯖꯩ꯫ "ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕ"꯫ ꯕꯨꯂꯦꯠ ꯊꯧꯔꯒ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯅꯤ, ꯇꯤꯗꯤꯝ ꯂꯝꯕꯤꯗꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯊꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯣ꯫ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯒꯤ ꯇꯦꯟꯁꯟ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯃꯀꯥ ꯂꯥꯝꯅ ꯅꯤꯡꯇꯝꯕ ꯐꯪꯂꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯌꯥꯡꯅ ꯊꯧꯔꯤ ꯕꯨꯂꯦꯠꯇꯣ꯫ ꯋꯥꯈꯜ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯒꯤ ꯏꯄꯥꯛꯇ ꯇꯥꯎꯊꯔꯤ꯫ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯒꯤ ꯇꯦꯟꯁꯟꯅ ꯅꯟꯕꯗ ꯋꯥꯔꯝꯂꯣꯏꯗꯕ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏ ꯂꯩꯔꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯁꯤꯗꯕꯨ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯈꯟꯖꯕ ꯉꯥꯛꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯒꯤ ꯏꯄꯥꯛꯇ ꯇꯥꯎꯊꯔꯛꯄꯅ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯌꯧꯔꯦ꯫
ꯁꯦꯟꯗ꯭ꯔꯥꯒꯤ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯂꯦꯞꯂꯦ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛꯇꯒꯤ ꯍꯣꯝꯒꯠꯂꯛꯄ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯅ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯌꯩꯔꯔꯦ ꯁꯥꯒꯠꯂꯨꯔꯕ ꯁꯤꯡꯂꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯏꯪꯊꯔꯛꯏ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯞꯅ ꯆꯠꯈꯤꯅꯣ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅꯤ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯐꯠ ꯌꯦꯡꯊꯣꯔꯛꯏ ꯂꯥꯞꯇꯛ ꯄꯤꯡ ꯁꯔꯠ ꯂꯤꯠꯄ ꯌꯦꯂꯣ ꯐꯅꯦꯛ ꯁꯦꯠꯄ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏ ꯑꯃ ꯐꯝꯂꯤ ꯃꯁꯛ ꯎꯗꯦ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯒ ꯌꯨꯅꯤꯐꯣꯔꯝ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯁꯦꯠꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯆꯦꯟꯆꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯑꯃꯁꯨ ꯈꯥꯝꯂꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯨ ꯆꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯆꯤ ꯃꯆꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯔꯝꯁꯨ ꯈꯪꯗ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯂꯨꯔꯦ ꯑꯇꯣꯡꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯦꯞꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯊꯩ ꯒꯝ ꯒꯝ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯂꯦꯞꯁꯤꯜꯂꯨꯔꯦ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯃꯤ ꯆꯪꯂꯛꯄꯒꯤ ꯁꯥꯎꯝ ꯐꯪꯂꯕꯗ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯞ ꯌꯦꯡꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯃꯜꯇꯤꯄꯔꯄꯣꯁ ꯍꯥꯌꯔ ꯁꯦꯀꯦꯟꯗꯔꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯏꯆꯟ ꯉꯛꯁꯝꯗ ꯌꯥꯜꯂꯤꯕ ID ꯀꯥꯔꯗꯇꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯏꯆꯟ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯏꯆꯟ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯄꯨꯡꯀꯛ ꯐꯥꯔꯛꯄꯒꯤ ꯏꯆꯟ ꯈꯖꯥꯏ ꯇꯕꯣꯝ ꯇꯕꯣꯝ ꯂꯥꯎꯔꯤ ꯁꯝ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯄꯨꯜꯂꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯔꯤꯕꯟꯁꯨ ꯍꯥꯞꯂꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯏꯆꯟꯅ ꯀꯜꯂꯞ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄꯁꯤꯗ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯩꯗꯤ TGꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯥꯜꯂꯨꯔꯦ ꯁꯤꯁꯤꯒꯤ ꯅꯅꯥꯎ ꯃꯆꯥꯎ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯒꯦ I love you ꯑꯦ ꯀꯔꯤ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯈꯨꯠ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯂꯒ I love you I hate you ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯈꯨꯠꯇꯨ ꯀꯟꯊꯣꯛꯏ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯄꯣꯖꯦꯜ ꯑꯦꯛꯁꯦꯞ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯄꯣꯖꯦꯜ ꯔꯤꯖꯦꯛ ꯇꯧꯔꯦ ꯄ꯭ꯂꯤꯖ ꯑꯦꯛꯁꯦꯞ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨꯕ ꯁꯣꯔꯤ ꯔꯤꯖꯦꯛ ꯇꯧꯖꯔꯦ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯕꯨ ꯊꯩꯗꯣꯛꯂꯒ ꯁꯥꯏꯀꯜꯗꯨ ꯏꯟꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯗꯨꯁꯨ ꯏꯟꯅꯔꯒ ꯏꯆꯟ ꯑꯩ ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯨꯔꯦꯗ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯅꯔꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦꯀꯣ ꯂꯩꯍꯧꯔꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯀꯃꯥꯏ ꯈꯪꯉꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ID ꯀꯥꯔꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯈꯪꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ID ꯀꯥꯔꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯈꯪꯂꯤꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯪꯒꯨꯝ ꯃꯤꯠ ꯄꯥꯜꯂꯦ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯒꯨꯝ ꯅꯪꯁꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯄꯥꯜꯂꯣ ꯑꯩꯒꯨꯝ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯛꯑꯣ